Haimena je tingchua ma i, zai kelum. I Awang Riamme ne nemai, ndikeu hezie 12, tingkum 2026, ntak mai tingchua, kedeirei nsa, paulia gai ra de lei. United States kedeime ne Indiame peireige sanction ze kaidau dui lei ze du kacheu de lei. Ndaitewbeibe ne lau dizai na Indiame Russianme gu hemi dui lube ze sau mak ze, New Delhi ne Russianme gu hemi dui lube ze sau mak ze lu ndu ze bam beibe ziegene lei. Zai Indiame ndaitewbeibe ziegene Russianme gu hemi dui ze lu ndu ta ze bam rei lau. Pi gai dege Indiame nai USme kakge du ngaupuina kat tew ze bam lei. Zai Indiame nai Russianme kakge du ngaupuina kat tewbe ze ntip kakesang de lei. Mau mak ze USme ne Indiame peireige Russianme gu taudui Indiame ne lu beibe ziegene sanction kai lei dizai na Indiame nai USme kakge ngaupuina kat tewbe kakge kakleube desi siabe ze du pedau duibe bam di de lei. Zaine Venezuela kedei ge tat tibe ncheukeu hezie 24 mai, gedei ka'nchibe kena 7.2 benai 7.5 magnitude wangbe gene kaziemmena chaichang dibe ze 4000 ze 118me chaichang de lei ze kacheu de lei. Chirunne mak ze kahezame ze du mina 16,704me hezam chang lei ze Venezuelan Parliament gu Chief Jorge Rodriguez ne sa lei. Zaine Manipur Ukhrul District ge tat tibe ndikeu hezie 6 mai Assam Rifles sipaime bau gu gari mpuiki gene namkia sipaime ramme ne churim lu ze kapbe gene Assam Rifles sipaime mina hangna chai dibe ziegene Manipur gu government ne hênamkia sipaime ramme je peu lu ze kap ra hangge sipai pe bau langpat kai ra hang kamkeu gai de lei ze kacheu de lei. Zaine mansapaume suage Bishnupur District ge Manipur gu Home Minister Govindas Konthoujam ne sa ze, aize kamkeu gaibe ze high level heru kehube security review meeting bambe gene kamkeu gai lei ze kacheu de lei. Zai chi security meeting high level heru kehube bambe ge senior officialsme state government lam gene du zai central security agencies lam gene wang gai ze bam de lei ze kacheu lei. Zaine Home Minister ne sa zi chige heru bambe ze ngkeune ze Manipur ge kakleube ge hênamkia sipaime ramme ne dei kakleube nsaki kesang dibe ziegene, ai hênamkia sipaime ramme je peu lu ze kap ra zai nîm ra hangge heru ze ngkeune ze bam kau lei ze kacheu de lei. Chirunne mak ze pa ne sa ze Manipur ge kakleube desibe teiwang dai ra hang zai kakleube tew nsau ra hangge peting ze teitie leu gu lei ze kacheu de lei. Acheu leu su du security agencies ne Manipur gene kakleube ze tew nsau ra hangge zai desibe teiwang dai ra hangge kamkeu gai lei ze kacheu lei. Zaine aipau heru ge naka Manipur ge ngkia wang gai ze bambe peu CRPF gu Director General GP Singh du wang gai de lei ze kacheu de lei. Zai Home Minister ne sa ze naka Manipur rei ra hangge pe bau kena Battalions of the Commando, Battalion for Resolute Action, Cobra, zai the Elite Anti-Insurgency Unit of the Central Reserve Police Force, CRPF ze lang gai de lei ze kacheu de lei. Zai pau luigum ze lang gaibe ta ze du ta ze tewkeu la lei ze kacheu de lei. Kagene Manipur lui operation tew rabe ze â logistical arrangement kanang nangbe ta ze tew luai lu dezaine tewchu gu lei ze kacheu de lei. Zaine tat tibe ndikeu hezie 6 mai, chi Ukhrul District ge Assam Rifles sipaime bau gu gari kabe dedeu ge du Home Minister ne sa ze naka investigation ze lundau ta ze la lei ze kacheu de lei. Chau ne zai chaukiam bau ne kamei kacheube ze chipat ra hangge zai chi Ukhrul District ge tat tibe ndikeu hezie 6 mai Assam Rifles sipaime bau gu gari kabe dedeu ge NSCN-IMme ta hangge numai de lei zai ndam gai de lei. Acheu leu su du NSCN-IMme bau ne rangchi chak kai ze penui â chi kape ge kezau hedeu ma lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene naka Manipur ge security forces ne operation tewbe ze tew ndau ta ze bam gu lei ze kacheu de lei. Chau ne chi Assam Rifles sipaime bau gu gari kamei kacheube pampau ze chipat mak tane zaine justice ze teiwang mak tane. Zaine Marasam Raume ne sa ze, Assam Rifles sipaime ne nzenai kam mai ge gari mpuiki tew nam gai bei ze Kukime ne wang ze Ngkime Kelo West Kangpokpi ge Kangto Sabal kacheube kelo ze hemi ne ta lei ze kacheu de lei. Zai chi Kangto Sabal Ngkime kelo Kukime ne Assam Rifles sipaime ne gari mpuiki tew nam gai bei ze tuabe gene Ngkime ki kelak kechum hemi ne tautu ndi lei ze kacheu de lei. Zai chige ngkime ramme penui ki kelo hemi ne tuabe ze ncha ra hangge zai tewnsau ra hangge mina gekieme gut ra hangge kabi ze Assam Rifles sipaime ne gari mpuiki ge penui gu gari kedibe kainam ndi zaine samnam ndi lei ze kacheu de lei. Aize kesang lei dizai na aipau lam ge ze investigation lu lu ze chaume ne chige kakezau mei kacheume peireige kesabe action kedibe lu ra hangge zai pei ra hangge nang gu lei ze kacheu lei. Zaine Manipur Tamenglong District Govajang Kukime kelo tai Imphal benai Tamenglong kaktat kahelakbe gari mpuiki himdi IT road ge nzenai kamai hegi ge pebau kena kage gimi kahekap lei ze kacheu de lei. Chige gimi pebau kena kage kahekapbe gene Kukime mina ngkatbe zi Mister Haolal Chongloi, Govajang kelo mpeu ze kapchat kai bei ze IT road gene ngaudau de lei ze kacheu de lei. Pechu kapchat ra hangge changbe ze pebau kena Naga menai Kukime gu sipaime kage kakapbe gene lei ze kacheu de lei. Zai chige chau kia gu gimi chine pechu ze kapchat mei kacheube ze chime rei lei. Zaine Nagaland ge bebau peranchi kaksangme The Rising People's Party, RPP me du Naga People's Front, NPF ge herua gai de lei ze kacheu de lei. Herua gaibe gu program ze NPF Central Headquarters, Kohima gene nzenai kamai ge bam lei ze kacheu de lei. Presentation pei gaibe ze herua gaibe gu statement RPP gu President Joel Naga ne pei gai lei ze kacheu de lei. Presentation peipat kai ndibe chai sui ze NPF gu Secretary General zaine MLA Achubimo Kikon ne herua gai nchi de lei ze rangba gai de lei ze kacheu de lei. Zaine RPP gu former members meram ze party ge ngau hedau gai de lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Assam ge tingkum 2016 gene chu ze tingkum 2025 lungge tingrui ze hedui naibe zai hemei meibe lam gene ziemmena 800 peireime chai chang de lei ze kacheu de lei. Aipau lam ge official record ze Assam Legislative Assembly ge teiwang gai de lei ze kacheu de lei. Zai ziemmena tingrui hedui naibe zai hemei meibe lam gene Assam ge chai kangkibe ruge tingkum 2022 kum ge chai ngkie lang lei ze du kacheu lei. Zaine Assam gu government ne natural disaster mesuage sa ze Assam ge tingkum 2016 gene chu tingkum 2025 lungge tingrui hedui nai zai hemei meibe lam gene ziemmena pelane 866me chai chang lei ze kacheu de lei. Chipau ruge 841me hedui naibe lam gene zai 25me hemei meibe lam gene lei ze kacheu de lei. Chipau ruge tingkum 2016 kum ge 64me chai lei ze acheu, tingkum 2017 kum ge 160me chai lei ze acheu, zai tingkum 2018 kum ge 45me chai lei ze acheu, zai tingkum 2019 kum ge 101, zai tingkum 2020 kum ge 124, zai tingkum 2021 kum ge 800, zai tingkum 2022 kum gene chai ngkie lang lei ze kacheu de lei, 181me, zai tingkum 2023 kum ge 18, tingkum 2024 kum ge 110, zai tingkum 2025 kum ge 25me chai lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur gu Chief Minister Yumnam Khemchand Singh ne zenai kam mai ge sa ze Manipur ge Kukime ne Naga Liangmaime mina hangserukme je deichang dibe tedeu gene justice pei ra hangge state gu government ne kanangbe taram leine ze tewkeu ze la lei ze kacheu de lei. Zai chaidime kibaume ne mina hangserukme Naga Liangmaime je nîmtatbe ge kakezaume zi hangmengeume zi rangbe ruge ze naka mina hangna za nîm de lei ze du kacheu de lei. Zaine 2026 FIFA World Cup gu update. Pakenabe quarter final ze Spain benai Belgium kakge kanthabe ge Spain ne Belgium je 2-1 gene dui dai ndi de lei. Zai pakechumbe quarter final benai pamedaibe quarter final ze Norway benai England kakge zai Argentina benai Switzerland kakge namai tingchu sun ge kanta de lei. Railangbe semi final ge France benai Spain kakge nta gu lei. Nta rabe mai ze wang rabe ndi keu ze 15 sum mai tingchu sun nchat 12 pi hi ge nta gu lei. Aigene namai ndi keu ze 12 tingkum 2026 ntak mai tingchua kedeirei nsa pauliabe ze loi gai ra de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei. Haimena ze kelum.